Бур ӝытэн, студиын Светлана Белых. Тодмато шаерысь иворъёсын. Кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Чайковскийлэн выльдэм музей-усадьбаез усьтӥськиз. Ужрадэ пыриськизы дано композиторлэн чыжы-выжыосыз но. Вормонэз вайыны юрттӥзы нылпиос. Война вакытысь пиналъёсын, Куреггуртысь Дыгаев кузпалъёсын пумиськылӥз корреспондентмы Надежда Николаева. Берпуметӥ ӵошатсконъёссэс ортчытӥзы шаерысьтымы куасэн бызьылӥсьёс. Таяз радэ кужымзэс мертазы тол дуатлонъя. Табере тани ку мукет иворъёс рос-прос кутскод. Кутскон сётэмын. Туннэ Пётр Чайковскийлэсь выльдэм музей-усадьбазэ усьтӥзы. Ӵапак та бордысен кутско дано композиторлэн юбилеезлы сӥзем ужрадъёс. Чайковскийлэн усадьбаез толэзь ортчыса трос куноосты пумиталоз. Но нырысетӥез тодматскон ортчиз ни. Кивалтӥсьёсын ӵош выльдэм усадьбае вуылӥзы композиторлэн чыжы-выжыосыз. Юртын кузяське 19-тӥ даур. Ваньмыз Пётр Чайковскийлэн пичи дыр вакытаз кадь. Пулэсь лэсьтэм ожгарчиос, шудон вал, мунё. Котькуд чыры-пырез малпаса быдэстэмын. Тани таиз пилиськем укно, сое юромо лэсьтӥзы. Тодэ ваёнъёсъя, Пётр Чайковский укное чиньыеныз шуккылыса нырысетӥ крезьгуръёссэ кылдытэм. Со бӧрсьы гинэ солы крезьгуро инструмент басьтӥллям. Паймемын юртэ пыремъёс но. Кивалтӥсьёс — Чайковскийлэн чыжы-выжыосыз. Соос нимысьтыз та сӥё-дано ужрадэ вуизы. Туж вылӥ дунъязы быдэстэм ужез. Дасяськыны кутсконо куартолэзе ортчоно праздникъёслы. Таӵе куронэн вазиськиз Александр Соловьёв терроризмен нюръяськонъя комиссилэн туннэ ортчем кенешоназ. Но валтӥсь юан — экстремизмлы пумит стратегия. Со кун азьмуртэн юнматэмын ни. Ужкагазэз улонэ пыӵатон понна сое улосъёсын юнматоно. Комиссиын веразы, Удмуртиын та ужлы дась. Полицейскойёс миграция службаын ужасьёсын ӵош лэсьтӥськон объектъёсты эскеризы. Одӥг рейд куспын шараямын вал 16 кат тӥян учыръёс. Котькудӥзъя протокол гожтэмын, ужкагазъёс судэ келямын. Котькуд учыръя мигрантъёс сяна кыл кутоно луозы соосты уже кыскем муртъёс но. Ар кутсконысен катэз тӥян учыръёсты басьтоно ке, 43 учыръёс шараямын. Уж сётӥсьёссы вылэ тямыс уж ӝутэмын. Выль нылпи сад усьтӥськиз Глазкар вӧзысь Тани гуртын. Сое туж кема возьмазы. Азьвылэз туж пичи юртын интыяськиз, интызы ӧз тырмылы. Со сяна, ортчем дауре ӝутэм корка улонлы кышкытлык но вае ни вал. Штани гуртын интыяськем нылпи садэ трос гинэ покчиос ветлыса вуттӥзы. Туэ сое сэрттозы. Уго 40 ар ӵоже юрт куашкан калэ вуиз. Соин 80 пиналъёс но воспитательёс выль юртэ шумпотон мылкыдын выжизы. Лэсьтӥськон ужъёслэсь йылпумъяськемзэс витьыса жадизы. Нош табере группаос, мисьтӥськон инты, эм-кабинет, сиён-пӧзьтон висъет, крезьгуро но спортзал — ваньмыз выль. Шумпоттытэ мукетыз но: табере татын гуртазы песянай-песятайёсынызы пукись пиналъёс ӧвӧл ни. Выль юрт усьтэмен черод быриз. Но, кызьы пусйиз элькунлэн тӧроез, та корка пырон берпуметӥез ӧвӧл. Встречались мы с министром образования Российской Федерации, выстраивали планы наши, планы у нас громадьё. Надо этих детишек обязательно устроить в детские дошкольные учреждения. Вроде бы договорились обо всём, но, по крайней мере, 400 миллионов — это уже точно. Бюджет нас даже 450 придут. Вормонлы сӥзем парадэ мыноз Ижкарысь ветеран Виктор Попов. Со быдэс Россиысь 85-ӧтем ветеранъёс пӧлысь одӥгез луоз. Быдӟым ожысь герой вера, со Москваысь Гурт площадьтӥ ортчиз ни вал 1945-тӥ арын. Соку парад вань фронтъёсысь тужгес но устоосты, ожгарчиосты, командиръёсты люказ. Виктор Попов оске, туэ но ӵош ожмаськем эшъёсыныз пумиськоз, ас синмыныз Владимир Путинэз адӟоз. Вормонэз вайыны юрттӥзы нылпиос. Пичи Пурга ёросысь Куреггуртысь Николай Яковлевич но Мария Антиповна Дыгаевъёс война кутскыку школае ветло на вал. Но тодон-валан басьтон сярысь вунэтоно луиз. Война вакытысь нылпиосын пумиськылӥз Надежда Николаева. Война бере сётэм медальёс, пӧртэм ужкагазъёс, данъянъёс. Соос Николай Дыгаевлэн лач-лач утялтэмын. Медальёс но ӵужектэм кагаз война вакытысь тодэ ваёнъёсын пыӵамын. Быдӟым Атыкай ож кутскыку Николай Дыгаевлы 11 арес вал. Пичи пияшлы соку ик бадӟым уж оскизы. Со матысь гуртъёсы почта нуллӥз. Кинлы ке, матысь адямизы улэп шуыса, ивортонэн гожтэт, кинлы ке похоронка. Трос синкылиез адӟоно луиз. Со сяна, мукет пиналъёсын ӵош бусыын ужаз, гыриз, араз. Бӧрысь ини Николай Яковлевичез нюлэс кораны ыстӥзы. Ува палан ужазы. Ӵапак отын тюрьмаос интыяськизы. Асьме пиналъёсын ӵош немец нылпиос тыршизы. Нюлэс кызь потскем бере немец пиналъёс. Тоже война вал бере немец пиналъёс тоже пельпумазы нюлэс грузить каризы. Мыным со жаль потэ ини, бӧрдэм потэ. Соос тоже адями вал ук. Нешо ни мар-мар мен зырымзэ вия. Нюлэс кораны ветлӥз Мария Дыгаева но. Война вакытысь суредъёсты со урод тодэ ини. 1941-тӥ арын солы 8 арес тырмиз. Только мон тодӥсько на, ю бусыын номыр но ӧз поты, пись но мар но. Пот, только пот потэ. Одӥг толалтэ дорога вылын ми ужамы. Бадӟым баллёсын сылызен тӥни со нюлэсэз марым карыса, вандылса поттыло вал складэ. Сэре складысь вагонэ тыро вал ини. Война аръёсты Дыгаев кузпалъёс синкылитэк тодазы вайыны уг быгато. Секыт аръёс трос семьяосты люкизы, котькуд коркае пытьызэс кельтыса ортчизы. Соос кузпалъяськизы война бере, нылпиоссэс будэтӥзы, табере нунокъёссы шумпотто ини. Верало, улон али туж умой, верантэм шудо, сое яратыны кулэ. Но арлы быдэ одӥг пол, 9-тӥ куартолэзе, соослэн синкылизэс кутэмзы уг луы. Быдӟым Атыкай ожын быремъёслы синпелет вӧзын. Тодмооссэс, сайкыт инбам понна нюръяськисьёсты тодазы вайыкузы. Надежда Николаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Ӟуч кылъя огъя кун экзамен сётӥзы туннэ тодон-валанзэс дырызлэсь вазь эскерыны мылкыд карисьёс но азьвыл аръёсы ЕГЭ-ез ортчымтэ егитъёс. Ижкарын ЕГЭ сётӥсьёс 60-лэсь ятыр. Тодон-валанзэс пиналъёс 88-тӥ школае люкаськыса эскеризы. Егитъёслэсь экзамен сётэмзэс видео пыр учкыны луиз. Мукет пиналъёс пӧртэм тодметъёсъя огъя кун экзаменъёсты куартолэзь пумысен сётыны кутскозы. Дышетонъя министерствоын оскытӥзы, со понна ваньмыз дась. Экзаменъёслэсь мынэмзэс онлайн амалъя чакланы луоз. Видеотӥрлык 54 школаосы басьтэмын. Ӵапак сомында интыосын пиналъёс экзамен сётозы. Ужамзэ эскерозы на 4-тӥ оштолэзе. Та нуналэ дырызлэсь вазь химия но обществознание тодметъёсъя экзаменъёс ортчозы. Маин висъяське но данъяськымон луэ Алнаш ёросысь соиз яке таиз школа? Та юанлы валэктон шедьтыны луиз та нуналъёсы ёрос культура юртын. Отын дышетон учреждениослэн фестивальзы ортчиз. Ужрадэ вуылӥз Юргис Алексеев. Дышетонъя учреждениослэн фестивальзы Алнаш ёросын нырысьсэ ортчиз. Соин ик сое радъясьёс, дышетӥсьёс, озьы ик нылпиос понна со выль вамыш луиз. Ми туж кема малпаським, каждой школа аслаз уженыз ужа, мар ке но ужа со, о ведь, маин ке но выделяться кариське. Соин ик ми туннэ сыӵе фестиваль ортчытыны туртӥм, школаосыз ваньзэ ӧтьыса, шоръёзо школаосыз но, девятилеткаосыз но, кызьы шуиськом, соос милям ваньмыз ӧвӧл, 18 кузя. Мед возьматысалзы вылэм асьсэлэсь ымнырзэс, шуиськом. Фестивальын котькуд школа аслэсьтыз аспӧртэмлыксэ возьматыны тыршиз. Азамат шоръёзо школаысь пиналъёс но дышетӥсьёс паймытӥзы крезьгур удысын азинсконъёсынызы. Милям музыкантмы туж умой, музыкант дышетӥсьмы Зубков Виталий Юрьевич, со быгатэ нылпиосыз но, дышетӥсьёсыз но кырӟатыны но, вераны но. И соин ик нылпиосмы милям туннэ арганэн но шудозы, гитараен но шудозы. И пиосмы, дышетӥсьёслэн коллективысь пиос, соос кырӟалозы но. Нылъёсмы эктозы но. Алнаш станциысь нылпи модая театр быдэс элькунмылы тодмо. Татысь пиналъёс пӧртэм ужрадъёсы, конкурсъёсы пыриськыло. Ёрос фестивале но соос калыкез паймытон мылкыдын вуизы. Наше представление без театра моды никак не обойдётся, поэтому театр моды у нас присутствует обязательно в каждом мероприятии. Сцена вылэ огез бӧрсьы мукетыз потылӥзы школаос. Кин кырӟаны-вераны, эктыны быгатэмзэ возьматӥз, мукетыз вормонъёсыз сярысь мадиз. Устолыко возьматонъёссы вал нылпи творчествоя юртысь пиналъёслэн но. Татысь пиналъёсты котьмалы дышето. Ваньмызлы кырӟан но, эктын но, умой вераськын, радио пыр но ми вераськиськом. Кин мае яратэ, сое ик быгато. Ну, конкурсъёсын но участвовать карылӥськом. Фестиваль умой мылкыд кельтӥз, дышетонъя учреждениос ог-огенызы матысьгес тодматскизы, данъяськонъёссы, быгатонлыкъёссы сярысь тодӥзы. Озьы вожвылъяськон мылкыд кылдӥз. Нош со оскон сётэ: кыкетӥез фестиваль эшшо но яркытгес но синмаськымонгес луоз. Юргис Алексеев, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Йӧ вылэ потыкуды чаклаське, таӵе куронэн вазисько спасательёс. Интыен интыен йӧ векчи кылемын, со улонлы кышкытлык вае. Йӧ вылэ потонлэсь азьло чакласьконо, со адямиез чидатоз на чагыр буёло дыръяз. Озьы ик учконо, пилиськем но ву потэм интыос медам луэ. Нош та нуналъёс ӵоже йӧ эшшо но векчигес кылёз. Куазез эскерисьёс шумпотто, арня пумозь шуныт но кӧс возиськоз. Уйёссэ гинэ кезьыт улоз, шуо синоптикъёс. Кылсярысь, вуись уе 13-16 градус кезьыт. Но ӵуказе нуназе ини 6 градусозь шуныт луоз. Эшшо но золгес шумпоттоз удмурт арня. Та нуналэ термометръёс 8 градус шуныт возьматозы. Дыртӥзы ортчытыны берпуметӥ ӵошатсконъёссэс шаерысьтымы куасэн бызьылӥсьёс. Ижкарысь «Искра» куас возён база тол дуатлонъя кужымзэс мертасьёсты люказ. Спортсменъёсын тодматскиз Валентина Русаева. Аспӧртэм ӵошатсконъёс люказы зэмос спортсменъёсты, озьы ик туннэ гинэ спортэн тунсыкъяськисьёсты но. Ужрадэ люкаськемъёслы кӧня ке пӧртэм амалъёсъя асьсэды эскероно луиз. Маленько мы разгоняемся, не забываем, что есть такая дисциплина, как кросс, основная в подготовке любого дистанционщика. Считаю, ради этого и очень интересно, тем более для меня эти соревнования, как говорится, я для них создан, можно сказать, универсальный спортсмен. Дуатлон шаерамы ортчылӥсь гурт шудонъёсы но, олимпи ӵошатсконъёсы но пыртэмын ӧвӧл, но та амалъя быгатӥсь спортсменъёс Удмуртиын но вань. Эшъёссы шоры соос туннэ палэнысен учко. Таӵе дисциплина яра, то, что татын луэ трос видъёс, и кин ке одӥг видын зол, мукетыз мукет, и ноку но уг яра вераны, что одӥгез может вормыны, да. Котьку со лотерея. Та амалъя ӵошатсконъёс шаерамы кыкетӥзэ радъясько ини. Тросэз понна соос туэ берпуметӥосыз луозы. Уго ӝоген лымыез тылэн утчаса но уд шедьты ни. Али та соревнованиос быризы ке, сезон быре, и толэзьзэ, кыксэ, может быть, ум адӟиське ни. Соин тросэз татчы лыкто шумпотыны, вераськыны, последний раз, скажем так, куас вылэ султыны, может быть. Соин ласянь ещё и татын уже ми возьмаськомы, кин ассэ кыӵе возьматоз гужем. Дуатлонъя ортчем ӵошатсконъёсын спортсменъёс куинь иськем пыдын, вить иськем куасъёсын ӵошатскизы. Воргоронъёс пӧлын вормиз куасэн бызьылонъя спортъя мастер Владимир Митрошин, нылкышноос пӧлын Ольга Веретенникова. Туннэ ини соос дасясько матэктӥсь кӧснуналэ 4 час ӵоже кыстӥськись бызьылонъёслы. Валентина Русаева, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.